¿Qué onda? Mi nombre es Eduardo Santana y voy a hacer un unboxing de un artículo que compré por Mercado Libre. Son unos art toys de One Piece con Jason Frini que se compraron en la página de Mighty Jaxx. Estos son un poco limitados y escasos, al menos aquí en México, por lo mismo de que no, por motivos de licencia, no se distribuyeron a Estados Unidos. Entonces sí estaba un poco pelado conseguirlos, ya que pues, lo que hacemos muchos es mandarlo a una dirección de Estados Unidos y ya que nos los manden, pero estos no. A ver, entonces vamos a proceder a abrirlos. Está completamente cerrada la caja. Y compré 6 figuras diferentes. Una, la pongo en el piso. 2, 3, 4, 5 y 6. A ver, lo que vamos a hacer ahorita es abrir una por una. La persona que me las vendió, me vendió ya la colección completa, entonces por eso vienen abiertas. Pues igual les quité el clip para que venía sosteniéndolo, para pues, que sea más fácil abrirlo y más rápido, ¿no? Para comenzar vamos a darle con este. Viene la figura, una tarjeta Verify con un código QR para registrar, quien sea que sea. Y la tarjeta del personaje, aquí pueden ver que es Usopp. Usopp en japonés significa mentiroso, creo. Pues todo, viene con una pequeña base de madera que se puede juntar con las demás bases y se ve como si fuera toda una tabla entera. Y pues al personaje. Bueno, al rato voy a abrir eso, pero pues veámoslo a detalle. Con su resortera, su bolsita y pues como característico de Jason Frini, la mitad de huesito. Bueno, X-Ray, ¿no? X-Ray Vision. Bueno, aquí vamos a hacer un review más de cerca a la caja para que la vean. Trae aquí de este lado los personajes que hay: Luffy, Zoro, Sanji, Chopper, Usopp, Robin. Y existen varias categorías: los raros 1, los raros 2 y los ultra raros. Me parece que en la colección viene un raro, que es el Zoro de color gris, y el ultra raro es un Sanji de color naranja, como si tuviera fuego. Está bien chingón, pero está muy difícil de conseguir. Trae acá un sello. Un sello como que con holograma, y pues la caja básicamente es eso. Pues sí, ¿no? Ya sacamos la tarjeta y aquí viene un poco doblada, Sanji. A ver, vamos a proceder a ver la figura rápidamente. Acá, es una fábrica. Igual, este plástico que parece madera, atrás trae una estampa. Pero a esto ya se la quité, ¿no? Para que vieran lo que trae, dice Mighty Jaxx. Entonces a las demás no se las voy a quitar, se las voy a dejar. Y pues vamos a ver la figura. Con su cigarrito, dando una patada. Ok. Vamos a seguir con el que sigue, que viene siendo Chopper, el doctor. La tarjeta, atrás. Ya te mataron. Igual la maderita. Creo que, no, sí son un poco diferentes por los pies, entonces voy a tratar de acomodarlas. No me pones encima y le pones a veces. Me hubiera gustado que hubiera venido con el sombrero rojo, pero pues ya está, no, así se ve chido. El Chopper saludando.
el reno con la nariz azul. Vamos a seguir con, yo digo que va a salir Luffy. Y latinamos. No los había visto, para que quede récord que no sabía aparecer. Igual, la base, la basura, una vez acá, y lo sacamos con su sombrero de paja. Oh, la boca sí está hueca. Ah, no, aquí está abajo. Se ve la quijadita aquí. Detalles, su cicatriz en el pecho, su sombrero de paja. Está chido. Ok, el que sigue, pues falta Robin. Porque lo que sí sé es que ese es Zoro, porque lo dejé al último como es el más chido. Robin. Para esto les digo que One Piece es de mi anime favorito. La colección entera me salió pues a buen precio. Es buen vendedor el que tiene el que las vendió y tiene muchas cosas, entonces el precio no es tan caro. Robin con su ¿cuál es la fruta del diablo? No creo cuál es, pero salen bracitos y extremidades por todos lados. Está chida. Yo creo que es de las que más me han gustado. Creo que esta es la base. Sí. Y al último tenemos a Ronezero. Como vemos es el raro, el número 2. Esa imagen. ¿De quién es ese Pokémon? Pues es Zoro. Pero la edición rara número 2. Bueno, la rara 1. La rara 1 es, creo que el Luffy igual color gris. El 2 es este y ultra raro es el chido. Está bien chida esa figura del Sanji, pero está un poco difícil de hallar. Igual la base. Ah, cabrón, trae sus armas. Ahorita las vemos a detalle. Sus espadas malditas. Para que las... esas son sus fundas. Y ahora se le ponen sus espadas en la boca. Acá trae el espacio. Y todo es lado. Eso está chido. Me gustó mucho, mi favorita. Ok, pues ahorita vamos a acomodar las figuras para ponerlas en su base, todo ese rollo, para que ya puedan verlas a detalle y mostrarles la colección completa ya más bonita.